Itu suami, ini istri, ini dua anaknya. Yang masuk Islam mana aja? Dua anak. Sampean sudah? Oh di sini juga ya? Oh iya lupa saya. Karena banyak, mungkin udah ratusan cak di sini itu yang udah masuk Islam. Tapi lucunya nopo, Gus Miftah itu sering mualaf ke wong. Tapi survei di 7 provinsi yang banyak non Islamnya, itu tokoh Islam yang paling disegani di kalangan orang Kristiani itu memunculkan 7 nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallu 'ala nabi Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman Muhammadin alladhi tanhalu bihil qadu wa tanfariju wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yus biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadin kulli ma sallu ala nabi Muhammad ala hadina wa ala kulli niyatin sholli qadina qabla jahadil mas'ul. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu para rawuh, jamaah rutin malam Ahad Pahing ingkang estu kawula tresnani. Beberapa hari yang lalu kula sowan dumateng panjenenganipun Romo Yai Huda Jazuli di acara Haul Akbar Plosok. Saya datangnya agak sore karena kalau malam saya ketemu banyak orang-orang penting nggak enak. Salah satunya Cak Imin waktu itu. Tepuk tangan untuk Cak Imin. Baru ini kita malam Ahad Pahing nunggu tamu datangnya kelamaan ya. Tamu penting soalnya. Antara penting atau sok penting gitu. Nah, saya mau cerita. Saya didhawuhi sama Yaidah Kapureh sowan, saya sowan. Di kamar beliau saya diwejang banyak hal. Salah satunya adalah pas saya mau pulang, beliau mengatakan begini, "Le, nggih Mbah, kamu perbanyak di bulan ini baca sholawat nariyah. Etika orang menerima ijazah. Kita itu kan sering banget kalau sowan kiai minta amalan. Tapi ketika kita minta amalan ternyata biasanya malah membuat repot sang pemberi amalan. Contoh,
Mbah Yai, saya minta ijazah amaliyah. Ya wis kowe maca selawat. Biasane niki jamaah napa santri sing sowan mulai cerewet. Macane kapan nggih Mbah Yai? Oh wis engko bar salat 5 waktu diwaca ya. Nggih, pertanyaan berikutnya, peng pinten nggih Kiai? Ini adalah etika menerima ijazah yang salah. Umpama jenengan diijazahi cukup mawon nggih. Nderek Kiai sami wa atokna. Ora usah kakean takon. Contoh bojo kula niki kula ijazahi. Beb, kowe maca selawat. Nggih pun, ben dina nyekel tasbih selawatan. Kadang-kadang bunda niki pun turu kula inceng tasbih digitalnya. Berapa angka di situ? 20.000 selawat. 15.000 selawat. Itu fi kulli yaumin tiap hari. Jadi ora usah kakean takon, lak diijazahi diwaca nggih diwaca mawon. Contoh Mbah Yaidah, le kowe diperbanyak membaca selawat. Sing jenenge banyak niku menawi dalam ilmu nahwu dan sorof itu pokoknya jamak itu ya minimal 3. Ampun diwaca mawon, ora usah kakean takon. Nah, saya merasakan betapa kemudian ketika bulan Suro itu disebutkan zur aliman, perbanyaklah ziarah kepada orang alim. Niku ternyata merupakan wasilah kula panjenengan sami untuk berharap kemuliaan bulan Muharram. Pertanyaannya, kenapa kok harus zur aliman? Ziarah kepada orang-orang alim niki wong. Kula wenehi contoh. Pas kula dibuli habis-habisan zaman kula ceramah teng gereja Jakarta, saya didhawuhi untuk sowan Habib Lutfi di Pekalongan. Le engko bengi sahur ning Pekalongan ya. Nggih, Mbah. Saya berangkat ke Pekalongan, ternyata nyuwun sewu. Jam 3:30 saya baru nyampe Brebes. Artinya kalau saya bablas nggak bisa sahur di jalan. Saya berhenti di rest area Brebes. Jam 5 pagi baru nyampe Pekalongan, langsung masuk ke kamarnya Habib Lutfi. Bapak Ibu, saya kasih satu fakta yang luar biasa. Di hadapan Habib Lutfi niku nyuwun saya ulak tasbih kula niku cilik, isine mung 100. Tasbih Habib Lutfi itu di hadapan beliau ada 50 lebih tasbih. Satu tasbih itu panjangnya lebih dari 1 meter. Kula ngenteni. Dan Abah itu punya kebiasaan habis subuh sampai jam 10 pagi itu nggak berhenti aurat, wirid. Ngerti kula teko, mandek. Kebetulan Mamah Salmah itu, Cak, istrinya beliau itu masih satu nasab dengan saya. Makanya kenapa Habib Lutfi itu sayang sama saya. Ngerti kula teko, mandek. Le, kula didhawuhi macem-macem. Kula genti matur, Bah, jenengan kula amale mun kathah, ibadahe kathah, jamaahe kathah, sing dibaiat jamaah pun ribuan orang. Kenapa kok setiap pagi masih kayak gini subuh sampai jam 10 pagi? Napa jawabannya Habib Lutfi? Le, Abah ki wirid nggih nambeli wirite jamaah sing bolong-bolong. Lah napa, Bah? Abah ki mursid. Murid ki tanggung jawabnya Abah. Kalau ada murid yang wiridnya kurang, maka saya yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Coba jenengan bersani. Itulah yang dimaksud oleh Imam Al-Ghazali, ulama itu ciri-cirinya adalah alladzina yang dzuruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Melihat umat dengan kacamata kasih sayang. Kiai-kiai niku wis mesti ndongake murite, tapi belum tentu murid ndongake kiai ini. Nggih napa mboten? Kula niku lak tahajud kali bunda niku mesti salah sijine napa sing kula Fatihai. Ila hadratin Nabil Mustafa wa ila hadrati sedaya jamaah malam akad paing istiqom ila akhir zaman Al-Fatihah. Niku mesti. Sing jenengan tau Fatihah Gus Miftah ngajung. Masa awakmu ki mung kirim Fatihah ngenteni aku mati. Kanca lawas matamu, kanca lawas. Ini problem. Disitulah kenapa kemudian Kiai Hamim Jazuli atau Gusmi itu membuat aurat dalam bentuk dzikrul ghafilin. Yang dzikrul ghafilin kiambak niku nyuwun sewu. Begitu muncul nama ini sudah muncul perdebatan. Sing dimaksud dzikrul ghafilin niku napa? Dzikire wong lali apa wong lali sing gelem dzikir?
Ternyata niku nyuwun sewu. Niku sarkas. Ada yang memaknai itu sarkas sindiran. Dikira wong lali. Lah maksudnya apa Gus? Jelas dzikir ghafilin itu dibuat untuk apa? Liman ahabba ayyuh syara ma'al auliya was solihin. Bagi siapapun yang mencintai para wali dan orang-orang soleh. Karena Imam Syafi'i mengatakan uhibus solihina walastu minhum la'ali an anala bihim syafa'ah. Kita pengen mendapatkan pertolongan dari orang soleh. Lah dzikrul ghafilin ini kemudian dibuat oleh Gusmi kagem sinten kemawon sing seneng kumpul kalih para wali, sing seneng kumpul kalih wong soleh. Tapi napa jenenge dzikrul ghafilin? Coba jenengan. Mau Gus Karim mimpin dzikrul ghafilin. Begitu afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Hoflahnya di mana? Lisannya, mulutnya mengucapkan la ilaha illallah, tapi pikiran dan hatinya kemana-mana. La ilaha illallah. BPKB ini ning penggadean. Utaknya ngambiar teng pundi-pundi. La ilaha illallah sertifikatnya ning bank. Belum lagi masalah-masalah lain muncul. La ilaha illallah aku tandur ora panen. La ilaha illallah SPP ne rong dibayar. La ilaha illallah aku ngaji ra kebagian sego. La ilaha. Di sini tuh undang-undangnya nganu Cak. Jadi pengajian di sini tanpa panitia mong santri karena ini rutin tiap malam minggu baik. Nomor loro tidak pernah ada kotak infak, betul? Nah, saiso-isone disuguh, umpama kurang ya cangkemmu ora usah cerewet. Ora urun kok cerewet. Aku njeluk Cak Imin, yo gengsi yo, padake gitu. Oh cangkem mau ora pangerten matamu iki lho. Iku aja ngemis-ngemis ngono cangkem ngisini aku iki. Niku dzikrul ghafilin. Maka nyuwun sewu, ini dibuat dalam rangka apa? Membiasakan diri. Supaya awake dhewe seneng karo wong saleh. Umpama jenengan gawa banyu putih sowan Kiai Pak Kiai kula nyuwun, banyu kula didongake. Sing kula diijazahi kalih guru kula lak ana wong njaluk banyu le, donganono. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ibu-ibu niku anaknya mangkat sekolah ora kudu ketemu kiai, jenengan banyu putih disiapke. Dongake dhewe. Allahumma ja'al hadzal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Di Fatihah disebul. Bola-bali kula matur, Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem. Ora percaya jajalan ini. Lah pengen ketemu malaikat gampang, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Nah niku. Langsung ketemu malaikat niku mesti. Israil ini. Soalnya kehebatan Fatihah niku nyuwun sewu, wonten dawuh Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Dikirim teng sinten mawon mandi. Wong wedok wedi sing lanang poligami rabi meneh di Fatihah mawon. Nggih bojoku Al-Fatihah. Lah bunda niki sedina maca Fatihah ping 1000. Kula urung mesti ping 1000. Mila dongane bunda luwih mandi tinimbang kula. Itulah alasan kenapa saya jadi suami setia. Terpaksa matamu terpaksa. Terpaksa. Fatihah. Ya ngono to, ndek bojo cerewet ya cekel cangkeme Fatihah. Muga-muga bojoku ora cerewet Fatihah. Ndelala pas di Fatihah melek jate kabruk raimu. Mila jenengan pirsani, lak maca dzikrul ghafilin niku paling kathah sing diwaca napa? Fatihah. Fatihah. Nggih Cak, Fatihah teng dzikrul ghafilin niku nyuwun sewu lak komplit. Kiai kula niku lak maca Fatihah ping 1000 Cak. Kabeh di Fatihah Cak. Dari A sampai Z semuanya di Fatihah. Lah, cara awake dhewe niki ngopo kok sowan ulama-ulama njaluk donga?
Alasannya sederhana, karena lisannya para ulama dan kiai itu jauh lebih banyak membaca aurat, lebih banyak membaca sholawat, lebih banyak membaca kalimat thayyibah. Lisannya nggak pernah kering, selalu basah dengan kalimat-kalimat thayyibah. Mila lak wong-wong ngoten iki nyuwun sewu, cedak kalih Gusti Allah iki lumrah. Mila kula matur, saniki niku musim pemilu kuwabe wong berbondong-bondong nyalon legislatif. Berarti nopo? Kesempatan dadi wali nih Allah niku luwih gampang. Soalnya nopo? Ora ana saingan. Di saat semua orang pengen jadi anggota DPR, kulo tak nyalon dadi wali mawon. Ora ana saingane. Lah anak buah Cak Imin nak kuwabe nyalon DPR, saingane oke. Lah nyalon wali ora ana saingane. Mila kemungkinan dadi wali sakniki luwih gampang tinimbang jadi anggota DPR. Soalnya saingannya terlalu oke. Napa Bu? Oh, nyalon kiai oke saingane. Lah kiai niku ora ana saingan goblok. Kiai saingan. Lah kula sering ngomong, saya itu kalau semakin banyak pendakwah yang muncul, saya malah senang. Berarti itu mengurangi beban dakwah saya. Lho, wila bahaya lah munggu sing ra payu. Loh. Lak kula lak kuwalahan. Nggih napa mboten? Pokoknya kalau saya semakin banyak dai, semakin banyak kiai, ustadz, kalau saya semakin senang. Berarti napa? Berarti beban saya bisa dibagi dengan yang lain. Karena domain dakwah ini terlalu luas. Wong sak oke-oke kiai kaya ngopo? Lak sing payu ning lonte lak ya mengaku tok arepe ngapa kowe. Jadi ora usah khawatir cah. Kaya aku Cak Imin, bapak-bapak ten mriki Mas Tartono macam-macam ini. Nyuwun sewu, kita semuanya berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Jadi kok sono jatahe dhewe-dhewe kok. Gus saniki sing melu-melu nyontoh dakwah Gus Miftah kathah, santai mawon. Strategi bisa dikopi, rezeki nggak bisa dipaste. Lah. Ngono kok. Wong padha-padha diundange ngono ya hasilnya ya beda kok. Beda. Sing ora ono bedane lak sing ngundang PKB wis belas ana bedane. Lha nek dipikir-pikir iki, mbiyen kula niku tasih SMA pas pertama kali PKB itu dideklarasikan. Teng Lampung niku sing rawuh waktu itu Pak Matori Abdul Jalil. Kula niku ajeng tumbas kaos PKB niku mawon ngedol pitik. Lah mbiyen dilakoni tenan niku. Bapak kula niku termasuk deklarator teng desa mriko, teng Lampung. Mbiyen teng Gor Saburen niku kula melu, wis numpake truk. Panas, kaose tuku dhewe. Njajal sakniki. Partai-partai niku nyuwun celak ngumpulke wong niku mesti ragate kathah. Nggih napa mboten? Umpama partai-partai iki modele kaya Gus Miftah mangka dhewe teko dhewe ngoten iki kira-kira murah napa mboten? Murah. Tapi ora mungkin iso wong ora kondang kaya aku kok. Angel. Lah mila pintere Cak Imin mergo rumangsa ora ngumpulke dhewe larang ya nebeng-nebeng ini iki sing bener iki ngoten iki. Wonge ya teko niki lho. Ya melu guyu. Ora bahaya ta ora. Cah kendel loh. Nah, sing paling cilaka niku napa? Miturut Al Habib Ahmad bin Hasan Al Atos. Beliau mengatakan begini. Wasallim li ahli laifi kulli muskilin ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Sing paling cilaka niku napa? Jangan kalian mengkritik setiap kejanggalan yang kau jumpai dari orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala sebab mereka punya dasar ilmu yang belum engkau ketahui. Kula niku melihat saniki ngeten Cak di era medsos itu. Tiang niku suudzone karo wong alim karo kiai niku semakin gede. Niku ora kena. Saya kemarin di Mekah itu selain ketemu Cak Imin, saya ketemu dengan Habib Jindan. Beliau dawuh sama saya begini. Saya itu seneng Gus Miftah dekat dengan Habib Lutfi, Gus Miftah dekat dengan Badim Yati Rois almarhum, Gus Miftah dekat dengan Yaidah, dulu Yaidin Peloso. Napa Bib? Murid itu salah melakukan perbuatan yang salah kalau dia punya kiai, punya guru itu bisa benar. Karena kiai mesti duwe dalil. Tapi murid sak bener-bener wong lak ra duwe guru senajan to bener iso salah.
Kita itu mohon maaf wis ora duwe guru, senengane suudon karo guru. Mila niku wau ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Kalau sebab mereka mempunyai dasar dan ilmu yang belum engkau ketahui. Dadi lak ra ngerti ki mendingan meneng. Lah kula mbiyen melu kiai-kiai kula niku duwe cara ngaji ngeten. Kalih kiai niku. Ngerti ra kena ngomong, ora ngerti ra kena takon. Belajar sangka sejarah Nabi Musa belajar karo Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Musa niku dianggap gagal napa? Mergo kakean takon. Sak pola-polae Nabi Khidir, Nabi Musa takon. Akhirnya dianggap gagal. Wis kerasa melu aku. Maka guru niku dalam bahasa Arab bisa disebut banyak hal. Mu'allim, mu'addib, mudarris, murabbi. Mila napa lak kula kirim Fatihah kagem guru kula gurune Cak Imin iki Mbah Dimyati Rais umpamane. Wa ila hadrati syekhina wa murabbi ruhina Mbah Dimyati Rais. Karena tingkatan tertinggi dari seorang guru adalah murabbi ruh. Napa sing dimaksud murabbi niku? Pemelihara. Umpamane kula ngaji ning klub malam kula pengen nakal. Kula seolah-olah diawasi kalih guru kula. Itulah yang dimaksud dengan murabbi ruh. Aku isin karo guruku. Masa aku duwe guru kaya Mbah Dim kok aku nakal. Aku isin karo guruku. Masa aku duwe guru sekelas Habib Lutfi kok aku nakal. Niku namanya murabbi ruh. Mila lan jenengan orang ngerti, ra usah suudon. Dan hari ini penyakit yang paling nampak di masyarakat niku napa? Seneng banding-bandingke guru. Mila lagune Mas Dimas Tejawa napa? Aja dibanding-bandingke. Ora kena, Pak. Jenengan seneng kalih kula angsal, tapi jangan sampai kemudian menjelek-jelekkan orang lain. Kula paling ra seneng lho ana wong teko wadul. Kiai nika pripun nggih Gus? Lah derajatmu ki dudu kiai kok ngrasani kiai. Derajatmu dudu Habib kok ngrasani Habib. Jenengan mesti takon meneh, bagaimana pandangan Gus Miftah? Zuriyahnya Nabi itu sampai hari ini masih terjaga dan masih ada. Karena Imam Mahdi itu pasti zuriyahnya Kanjeng Nabi. Tapi lah jenengan ndak akon kula, Gus napa Habib niku mesti zuriyah Kanjeng Nabi? Wallahu a'lam bishawab. Tapi kalau penghormatan kepada para zuriyah Nabi, Sayyid Abdullah Al-Haddad beliau mengatakan, wa ala kafatil muslimin ayyataqidu hubbahum wa mawaddatahum wa ayywaqiruhum wa yu'adzimuhum bi ghairi israfin wala huluwin. Kalau dengan zuriyahnya Nabi, tolong jaga, hormati, muliakan dengan biasa-biasa tanpa melampaui batas dan berlebih-lebihan. Tapi lah jenengan takon kula, Habib niku mesti zuriyah napa mboten? Kula jawab wallahu alam bisawab. Kula niku lak rada nesu gara-gara napa? Ana sing takon tentang garis nasabe Habib Lutfi. Niku mboten sul adab tapi biadab. Sak dhuwure sul adab niku biadab. Lah jenengan takon duriyae Habib sapa nasabe kepiye niku monggo lah. Tapi lak kerase Habib Lutfi ampun jenengan kurang ajar, kuwanen niku. Habib Lutfi niku presiden ulama sufi sedunia. Besok tanggal 29 Agustus multaqo ulama. Yang daftar sudah 60 negara. Kula melu ngewangi. Ketuane sak donya Habib Lutfi. Lah mosok jenengan dadak takon nasabe Habib Lutfi pripun? Niku mboten suul adab tapi biadab. Sak dua blek ndablek kula nek kali guru niku mesti manut. Wong kula ngrumangsani, kula iso kaya ngene mergo dawuhe guru. Mergo manut kalih guru. Mila kula suwun nggih jamaah akad paing, ora usah banding-bandinge siji-sijine kiai dengan kiai yang lain. Niku mboten pareng. Aku seneng karo Habib iki, ora seneng karo Habib kae. Niku penyakit. Kaya kula santri ana wong matur jamaah, Gus, wingi kula pengajian kalian Pak Kiai ngelek-ngelek Gus Miftah. Kula ngomong, sing salah cangkemmu. Loh, kok kula sing salah wong kula ngandani jenengan kok. Ngopo kok dadak wadul karo aku? Ora penting. Padha karo jaman biyen alak bocah niku gelut ning dalan, anake wadul ning wong tuwa, nyuwun sewu. Sing diseneni sinten? Anake. Lah saniki nyuwun sewu, anak dijewer karo guru, dilaporke polisi. Atas pasal kekerasan. Lah kula mbiyen wadul, Pak, kula diseneni kalih guru kula, malah digebuk oleh bapak kula. Dapurmu sing nakal kok.
Cangkeme kapok. Nah, santet meteng lho kowe. Nah, kula ajeng ngaji piye carane dadi mergono Cak Imin iki dadi pemimpin sing top wonten kitab Al-Minanul Kubro. Tapi sakderenge saya minta Cak Imin untuk memberikan sambutan. Tepuk tangan untuk Cak Imin, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa. Ayo, ngatek Cak, berdiri Cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang kita muliakan, kita cintai, Bapak Kiai Miftah atau lebih dikenal dengan Gus Miftah beserta Ibu Nyai dan seluruh keluarga Pondok Pesantren Ora Aji yang saya hormati. Para tokoh-tokoh masyarakat yang hadir yang saya hormati, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat sekalian yang saya muliakan. Terutama ibu-ibu, di depan saya ini paling banyak ibu-ibu, alhamdulillah. Pertama, saya sungguh berbahagia, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala malam hari ini akhirnya bisa mengikuti Gus Miftah dalam pengajian rutin Sabtu Sabtu Wage. Sabtu Legi malam Minggu Pahing. Alhamdulillah, seneng banget. Saya sudah kira-kira 2 tahun yang lalu ketemu Gus Miftah, diajak rutinan sekali-sekali. Alhamdulillah akhirnya berhasil dan melihat ibu-ibu yang banyak, bapak ibu sekalian, alhamdulillah. Mugi-mugi silaturahmi kula kali Gus Miftah kali sedaya ingkang rawuh berkah lan manfaat dunia lan akhirat. Amin. Mugi-mugi silaturahmi niki dadosaken persaudaraan kekeluargaan abadi ila yaumil qiyamah sampai akhirat nanti. Amin. Kula niki pengagum Gus Miftah. Napa sebabe? Sami kalian jenengan sedaya. Gus Miftah niki ngajak terus-menerus mendekati Allah dengan gembira. Betul napa betul? Ngajak dumateng Allah kanthi seneng-seneng. Biasanya ketemu kiai senep tok isine. Niki seneng tok, alhamdulillah. Ini salah satu yang terus dikembangkan, warisan para wali-wali sehingga Islam berkembang sangat luar biasa di tanah air. Alhamdulillah. Mugi-mugi Gus Miftah sehat walafiat terus, saged nerusaken warisan wali-wali mengembangkan Islam dengan penuh kenyamanan dan kebahagiaan. Alhamdulillah. Menika penting amargi sedaya kehidupan kita menika khususipun sebagai bangsa yang terus berkembang menuju bangsa yang maju masih banyak sekali problem dan persoalan. Nek ditakoni sapa sing paling duwe utang mesti ngajunge luwih akeh. Nggih napa nggih?
Cedek Kiai didongakno, cedek Gus Miftah didongakno, syukur-syukur dilunasi karo Gus Miftah. Amin ya robbal. Oleh karena itu saya berterima kasih kepada Gus Miftah. Saya menyebutnya Kiai paling larang sa-Indonesia. Makanya PKB gak patio seneng ngundang. PKB ku nek karo barang larang-larang gak seneng. Alhamdulillah. Gus Miftah ini salah satu kiai yang mampu membawa dakwah sedaya dengan penuh kesungguhan tanpa merasa berat. Nggih napa nggih? Jenengan rawuh mriki abot napa enteng? Napa malih sadurunge dikeki musik wau. Alhamdulillah. Kula nyuwun ngapunten rada telat wau mergi saking bandara, sejak bandara Jogja wadon niku lho. Akhire turu sik teng mobil. Tangi-tangi moro-moro teng restoran. Wis kadung ana ya wis dipangan dhisik titik, akhire telat. Nggih, alhamdulillah saged nututi acara menika. Hadirin wal hadirat sekalian, ingkang pertama tentu kula sangat berharap bertemu panjenengan sedaya ngarap keberkahan silaturahmi dan kebersamaan rutinan Gus Miftah menika. Amargi donga panjenengan sedaya khususipun Gus Miftah di tempat yang begitu ramai ini, insya Allah menjadi doa yang makbul dan berkah. Amin. Wong nek pun kumpul luwih telok tekok 40 niku insyaallah dongane manjur. Dadi nek teng mriki dongane manjur belum tentu karena Gus Miftah. Tapi karena saking banyaknya orang hadir dan insyaallah semakin banyak semakin kabul seluruh doa hajat kita. Amin. Oleh karena itu saya sangat kagum dengan pesantren Ora Aji ini. Jenenge ora aji tapi tambah dino tambah. Jenenge ora aji tapi tambah dino tambah nyenengke. Alhamdulillah. Menikalah contoh pelajaran dari warisan yang terus dikembangkan para kiai, terus tumbuh di mana-mana. Gus Miftah niki nek ceramah sing teko puluhan ribu. Ketoke sakniki kiai paling kathah sing ditekani jamaah niku Gus Miftah. Nggih napa nggih? Kula sampai heran nopone sing menarik kali Gus Miftah niku. Nopone? Oh, gondronge. Nek kula sing menarik saking Gus Miftah niku napa? Senenane. Ngertos senenane niku? Dukanane niku seneng nyenengno. Kalih paling kathah ndugi niku kula survei nggih. Kenapa banyak orang datang itu ternyata banyak orang yang patah hati. Dan kalau cerita dengar ceramahnya Gus Miftah itu jadi optimis, gak sido patah hati. Betul napa betul? Oh, patah hati kabeh iki. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi Islam teng Indonesia menika berkembang penuh kebahagiaan dan kesyukuran. Amin. Wali-wali khususipun Sunan Kalijaga niku saged ngadaptasi niku napa? Mengambil saripati budaya, saripati tradisi digabung dengan ajaran agama. Niki ingkang ndadekno bangsa Indonesia tambah dina tambah rame, tambah dina tambah kuat imane, tambah dina tambah kuat jamaahe. Alhamdulillah. Tapi bukan hanya sejarah kekinian, sejarah dulu juga begitu. Umat Islam Indonesia itu dari dulu yang paling ditangkap dari seluruh ajaran agama, dari seluruh budaya, dari berbagai belahan dunia, negara-negara lain, yang paling ditangkap itu isinya, bukan pakaiannya, bukan tampilannya, tapi yang ditangkap itu isinya. Ini karena cara mengajarkan
para guru-guru, para wali-wali menika sungguh sesuai dengan apa yang menjadi kebutuhan umatnya. Alhamdulillah. Kula remen sangat model-model pengajian Gus Miftah menika dikembangkan. Wow, Gus Miftah cerita ada kiai-kiai yang bisa kopi, moto kopi model Gus Miftah. Nggih, alhamdulillah. Sebanyak-banyaknya semakin baik bagi pengajaran, pendidikan dan penyadaran agama. Sehingga Islam berkembang untuk menopang kemajuan bangsa. Amin ya robbal alamin. Kula mriki nggih nyuwun donga kalih Gus Miftah lan sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi perjuangan kula di dunia politik diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Diparingi jalan lempeng, terus mendapatkan hidayah, kemudahan dan keselamatan serta kesuksesan bagi pengabdian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku mawon donga ingkang kula harapaken saking Gus Miftah lan panjenengan sedaya. Amargi perjuangan politik niku mboten ringan. Wis kerja apik-apik cek disalahno niku namine politik. Tapi perjuangan tanpa politik bagaikan makan tanpa garam. Perjuangan politik adalah bagian yang tidak terpisahkan dari kehidupan. Mbah Hasyim Asy'ari menika sakderengi mendirikan NU, mulai pertama ndamel yang namanya tim yang disusun khusus untuk berangkat ke Saudi Arabia. Namanya apa? Komite Hijaz. Komite Hijaz ini tujuannya memprotes kerajaan Saudi yang akan menggusur makam Rasulullah dan akan memaksakan hanya satu model cara beragama dan ibadah di Masjidil Haram. Tim ini dipimpin oleh Mbah Wahab, tapi sebelumnya dipimpin oleh Kiai Asnawi untuk bernegosiasi dan memohon kepada kerajaan jangan menggusur makam Rasulullah, juga jangan memaksakan model Wahabi dalam ibadah di Masjidil Haram. Ini politik. Kenapa politik? Karena berurusan dengan kekuasaan dan pemerintahan negara lainnya. Mugi-mugi contoh yang dibuat Mbah Hasyim menika, pemerintah Indonesia bukan hanya saged menolong bangsanya sendiri, tetapi juga menolong bangsa-bangsa dan umat Islam di berbagai negara. Amin ya robbal. Niki sing paling pokok nih saat niki wonten musibah berat. Di mana? Di India. Wong Islam, wong Kristen sing beda agama di India dikuyo-kuyo, disiksa. Alhamdulillah Indonesia aman, tentrem, damai. Insya Allah kalau pemerintah kita kuat, negaranya semakin maju, kita akan mempengaruhi India nyontoh seperti Indonesia. Alhamdulillah. Teman-teman kita di Myanmar disiksa, dihina karena beda keyakinan dan agama. Insya Allah kalau Indonesia kuat bisa menolong saudara-saudara kita di Myanmar. Amin ya robbal alamin. Inilah kekuatan Islam di Indonesia yang insya Allah kita sedaya ingkang rawuh menika saged dukung dan menopang melalui doa dan ikhtiar bersama-sama. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun Gus Miftah, kula saged rawuh dan sowan panjenengan, saged sowan sedaya ingkang hadir. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh terkabul seluruh hajat dan seluruh cita-citanipun. Amin. Minimal putra-putri kita salah satu dados koyok Gus Miftah. Leres? Kenapa kok pengin koyok Gus Miftah? Sugih? Gondrong? Kenapa malih? Laris? Keren? Mugi-mugi salah satu dari keberhasilan Gus Miftah nurun dumateng anak kita sedaya. Amin. Alim ilmunya, laku pengajiannya, gede amplopnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten. Tepuk tangan untuk Cak Imin. Alhamdulillah.
Jadi tadi doa terakhir besar amplopnya dan itu dimulai dari Caimin. Ya. Tadi kalau Caimin ngendikan toh, orang politik itu banyak berat karena banyak kritikannya. Saya sampaikan Cak, lebih baik dikritik karena melakukan sesuatu daripada tidak melakukan sesuatu hanya karena takut dikritik. Wah, itu masuk sehingga larangin ngono kuwi. Ya. Niat baik memang tidak selalu diterima dengan baik, tetapi akan selalu menemui akhir yang baik. Amin Allahumma amin. Sebelum saya lanjutkan, biasa malam ahad pahing niku mesti ana sing mlebu Islam, Cak. Mesti ana sing mualaf niki. Mesti niku. Sing lucu anak kula wedok niki wau, ning Mekah. Mudun iki takon ngeten iki. Kali bundane, "Bun, Cak Imin kalih Cak Percil niku bedane napa?" Kaduru ya. Aduh. Lak pendapate oke Cak Percil neng, lak pendapatannya oke Cak Imin. Yang mau mualaf mana? Riki yang mau mualaf sebelum saya lanjutin ngaji. Ayo maju sini yang mau mualaf. Dia bari ada tak? Sini, masya Allah. Sini kasih jalan. Ini juga ibu-ibu coba dilihat di depan. Cak Imin ki so ampuh, mergo duwe ibu sing ampuhan. Iki ibuke Cak Imin iki. Tepuk tangan untuk ibu. Dongake Bu nggih. Kula iso sugih kaya Cak Imin, Bu. Ning tetep kondang kula kok. Berapa orang nih yang masuk Islam ini? 3. Oh 3. Baru dokumennya baru 2. Sini dok, sini. Ngapunten nggih Bu. Sini. Don, nggak pergi mantep mereka. Itu suami, ini istri, ini 2 anaknya. Yang masuk Islam mana aja? 2 anak. Sampean sudah? Oh di sini juga ya? Oh iya lupa saya. Karena banyak, mungkin udah ratusan Cak di sini itu yang udah masuk Islam. Tapi lucunya nopo, Gus Miftah itu sering mualaf ke wong. Tapi survei di 7 provinsi yang banyak non-Islamnya, itu tokoh Islam yang paling disegani di kalangan orang Kristiani, itu memunculkan 7 nama. 1 Kiai Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Nomor 2 almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Nomor 3 almarhum Kiai Haji Hasyim Muzadi. Nomor 4 Buya Syafi'i Ma'arif Muhammadiyah. Nomor 5 Profesor Dr. Quraisy Shihab. Nomor 6 Profesor Said Agil Sirot. Nomor 7 Miftah Maulana Habibur Rahman. Nama ini Mbak Sinten? Santi Santi. Oh bukan ya, bukan. Oh ini Nuraini Santi ini. Iya. Cianjur, agama sebelumnya Katolik. Iya. Kenapa masuk Islam? Dipaksa sama suamimu? Enggak? Tidak. Oh tidak. Kenapa? Pengen mengikuti Nabi. Oh masya Allah, tepuk tangan tuh Mbak Santi. Kenapa awalnya pengen masuk Islam? Kenapa Mbak Santi? Gak apa-apa, cerita aja gak apa-apa. Yang penting jangan menjelekkan agama sebelumnya ya, gak boleh. Nah, kenapa Nduk? Tergerak hatinya kenapa? Karena melihat suami. Oh karena melihat suami. Ya. Suamimu apik pokoknya ngono. Dulu suami juga di sini ya Le ya? Iya. Mualafil ya? Tahun kemarin ya? Tahun kemarin. Juni itu ya? Juli. Oh Juli, oke. Waktu itu udah menikah belum? Sudah. Oh sudah, tapi kalian belum masuk Islam ya? Belum. Oh. Mas siapain adiknya? Sayang? Mas siapa namanya? Bian. Bian, vokalis Baginda sih. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa. Tok gancel. Dek Bian juga pengen sahadat sama Gus Miftah? Iya. Enggak terpaksa? Enggak. Ikhlas? Kelas. Karena keinginan sendiri? Ya. Ya, terus adiknya satu lagi siapa sayang? Raya, Raya siapa namanya? Arsanti, Raya Arsanti. Raya Arsanti. Raya pengen baca syahadat bareng-bareng sama kakak sama mama? iya, Enggak terpaksa ya sayang ya? iya. Ya alhamdulillah. Ya kita selawat bareng-bareng syahadat disukseni. Mungkin ada lagi satu lagi. Oh itu belakang lagi. Ya, Masya Allah. Coba dikasih mic Mas gitu. Mbak siapa namanya? Sik miknya mati.
Kuwi mikir durip yo tukang sone tak pateni lho engko ngono. Mbak siapa namanya? Mati loh, Cok. Wah, jan. Ono Cak Imin kok ngisini mikir mati lho. Kan aku malu. Mbak siapa namanya? Mbak Rusmiati. Mbak Rusmiati dari mana, Mbak? Dari Magelang. Oh, dari Magelang. Umur berapa Mbak Rusmiati? Umur 48. 48. Sini sama siapa ke sini tadi? Sama jemaah. Sama jemaah yang lain. Enggak sama suami? Enggak, Kenapa? enggak mau ikut. Oh, enggak mau ikut. Pengen masuk Islam? Iya. Agama sebelumnya apa, Nduk? Nasrani. Oh, Nasrani. Kenapa pengen masuk Islam? Ya ikut suami. Oh, ikut suami. Suami sudah. Iya. Tapi kan enggak dipaksa sama suami. Enggak. Nah, kenapa kok pengen masuk Islamnya melalui Gus Miftah? Kan di Magelang banyak kiai. Ya Ya mergo sing ganteng Gus Miftah. Tahu Gus Miftah dari mana? TikTok, YouTube, apa Instagram, apa? dari YouTube. Dari YouTube. Suaminya kan sering lihat TikTok itu dari. Oh, sering lihat TikTok. Kan kita wali TikTok ya. Mbak Rusmiati. Pun berempat, ini nanti istimewa. Sing tanda tangan saksi mungkin Ketua Umum PKB, Muhaimin Iskandar. Oh. Keren. Jadi sesuk Cak Imin iki dari semua amalnya dihisab karo malaikat. Kan mlebu surga. Muhammad takon to. Malaikat, napa kula mlebu surga? Napa kula ben tahun haji? Ora. Ngapa kula saged mlebu surga? Napa kula Ketua Umum PKB? Ora. Napa kula wakil ketua DPR? Ora. Lah napa kula iso mlebu surga? Mergo tanda tangan saksi mualaf ngene Gus Miftah. Jadi sesuk mlebune surga Cak Imin iki atas jasa dari Gus Miftah ya. Diwaca bareng-bareng nggih, Mbak Rusmiati, Brik Bian, Raya, Mbak Santi ditirukan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Dan saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya itu baru buat itu, Cak. GMMC, Gus Miftah Mu'alaf Center. Karena udah banyak, termasuk yang di Jakarta, di mana-mana ini pada protes kok nggak ada keberlanjutannya. Nah ini saya mau berusaha untuk membuat itu. Supaya yang mau belajar agama Islam ada wadahnya. Endo ya, sah Mbak Santi, Dek Bian, Raya, Rusmiati sebagai seorang muslim dan muslimah. Mudah-mudahan istiqomah. Wong sak mene mbane niki nyuwun sewu. Yang suci jenengan berempat. Dosanya kemarin semuanya diampuni oleh Allah. Dongake Gus Miftah, dongake Bunda, dongake Cak Imin muga-muga dadi wakil presiden. Wah. Dongaku lho Cak, dongaku lho Cak. Aja lali lho. Lah, lak mau ngamplop pegah aku. Dongake semuanya. Mudah-mudahan akad pahing semuanya istiqomah ya. Dongae kabeh, nduk ya. Wis, engko adik-adik tak sangoni kabeh. Ya, sangoni kabeh. Yo kiai sugih kok waduh. Itu bawa apa itu? Ada Quran sama mukena, mukena. Ya, dikasih Quran satu-satu. Itu, Dek. Dongake ya semuanya ngiduk ya. Doake Indonesia presidennya Prabowo, wakil presidennya Cak Imin. Wah, gagah. Aku jadi menteri negara urusan khusus disingkat Menragus. Menteri negara urusan khusus. Kayak Pak Prabowo, Gus doakan saya jadi presiden, besok Gus jadi menteri agama. Moh aku ngomong. Aku jadi menteri agama yang seneng jamaah ngundang gratisan kabeh. Ora sah menteri-menterian tetap ngaji nggih. Sing dadi presiden karo wakil presiden Cak Imin mawon. Aku kurang api apa karo Cak Imin nggih. Ngono cik larang yang ngaran ini.
Yang dua nunggu nyusul nggih. Saksi satu, Cak. Saksi dua Pak Polisi ya, Om Tartono. Men selamat sangka jabatan polisi ini. Nah, dengan Om, satu lagi Om, jenengan Om, saksi dua Om. Kasih ngidoye, semangat. Kamu kelas berapa, Raya? Kelas 2. Kelas 2. Mas Bian kelas berapa, Sek? Kelas 1 SMP. SMP-nya di mana? Di Magelang. Oh, pindah dari Bekasi. Nanti dinyatakan yang menyatakan sini. Sini Bun Sangoni Bun, cilik-cilik Bun. Tebu es ya. Ojo nge FF, engko top up FF. Alhamdulillah. Udah ratusan, Cak. Kalau lagi adalah neng Taiwan, ya neng Islam ini 5, wong Taiwan 4, orang 1 orang di desa. Neng Hong Kong, ben saya ke Hong Kong pasti ada masuk Islam. Ya, tak sangoni, tak cilik, Ciro Lupatmo, mangatus. Ciro Lupatmo, kayak si, nyong Rusmiati sejutanya Rusmiati. Wong adoh kayak mesake kayak gini. Pon, nenggah meriku, ngaji, melu ngaji. Ya, Dok. Nanti kalau ada apa-apa tanya ke pondok ya kayak biasanya ya. Dadi jenengan ini dadi seksi wong muala wis bola bali nggih teng pondok nggih. Kula ajeng ngaji keterangan wonten kitab Al-Minanul Kubro, mergono calon wakil presiden teng mriki. Muga-muga Cak Imin kuat dadi wong gedhe nggih. Bu Rusmiati dongake Bunda bener-bener bersih dari kanker ya. Nah, istri saya itu survival cancer, Cak. Nggih, sudah tahun keberapa saya? Yang keempat ya. Tahun ketiga. Besok Agustus ini mau cek ke Malaysia, ke Beacon Hospital di Petaling. Saya itu power of selawat di bojo kula niki. Bojo saya itu baru tahu cerita itu setelah beliau dinyatakan sembuh bersih. Jadi dokter yang menangani pertama kali itu ngendikan ingatan, Gus mohon maaf mungkin istrinya Gus Miftah hanya bertahan 2,5 tahun. Saya baru capek-capeknya pulang dari Palembang. Ngendikan ingatan itu Bu, kalau saya bukan orang terkenal, tak giyebok cangkeme dokter tenan. Tenan. Emosi tenan kula. Tak bawa ke Habah Lutfi. Beliau mengatakan apa? Tapi beliau nggak ngerti kasusnya. Wa idza maritu fahuwa yasfin, yang menyembuhkan Allah, ora cangkeme dokter. Alhamdulillah, semua proses dijalani. Bunda tak suruh berobat waktu itu di Malaysia. Saya bilang, Bunda, kamu niat ke Malaysia nggak usah niat berobat, niatnya belanja saja, shopping. Berangkat saya kasih ATM, tapi saya tidak kasih nomor PIN-nya. Apaan minta nomor PIN segala, ada-ada aja. Konsepnya Cak Imin sama Gus Miftah itu workshop, suami work, istri shop. Bunda itu nggak pernah ke mall, nggak pernah ke pasar, tapi tiap hari paketan datang terus wis ora apa-apa, aku ora apa-apa. Ya aku golek duit nggih sapa. Untuk dirimu sayang, cie, codot. Bismillahirrahmanirrahim. Qad haka Asy-Syaikh Tajuddin bin Athaillah radhiyallahu an. Syekh Tajuddin bin Athaillah menceritakan, anna Sayyidi Syekh Abul Hasan As-Sadili radhiyallahu taala anhu kana yaqul. Beliau menceritakan tentang Sayyidi Syekh Abul Hasan As-Sadili. Yang saya sering bilang, Imam Abu Hasan As-Sadili itu idolanya Kiai NU. Cuman Kiai NU itu salahnya satu. Imam Abu Hasan As-Sadili itu tokoh tasawuf, tokoh sufi, dan sekaligus orang kaya raya. Kesalahannya Kiai NU teng pundi? Kesalahannya Kiai NU yang dicontoh dari Imam Abu Hasan As-Sadili niku sufine, orang nyontoh sugiye.
Padahal iso Kiai NU niku kudu sugih. Ah, mila niku Pak Polisi, kula tau guyon. Apa bedane polisi karo kiai? Bedane siji. Polisi masalah jadi uang, kiai uang jadi masalah. Nah, niku polisi sing bosok. Lah polisi sing apik ya ora, tak ewangi dah, tak ewangi. Iki lagi polisi apik iki. Polisi sugih. Ning ya ora tau meneh duit aku ya padha ae. Lah piye Imam Abil Hasan Asadili niku mboten sugih. Kebun anggurnya berhektar-hektar, tuku jaran yang paling mahal gubernur Mesir nggak kuat beli, dia bisa beli. Kalau pengajian pakaiannya bagus-bagus. Jadi kalau mbien tahu di pengalaman, Cak. Pas ngaji karo konco-konco sosialita pertama kali di Jakarta, saya dengan menggunakan atribut biasa-biasa saja itu nggak didengarkan. Maka waktu itu saya punya prinsip, kalau hanya gara-gara atribut yang kita gunakan dakwah dan Islam dihinakan, maka menggunakan atribut mahal hukumnya wajib. Sehingga kita nggak kalah sama orang-orang itu. Imam Abu Abbas Asili itu nyuwun saya bajune larang, dirasani karo jamaah Kiai Sufi kok pakaiannya larang, berarti nggak zuhud. Ketika tanya jawab matur, Kiai kok jenengan nggak zuhud? Kenapa? Pakaiannya mahal, kudanya mahal. Apa jawaban Imam Abil Hasan Asadili? Aku sing duwe ra tau mikir, awakmu sing ra duwe kok malah mikir. Berarti sing ra zuhud raimu. Padha karo jenengan orang duwe Alphard kok mikir sing duwe Alphard. Pajeke pira, bensine entek pira, bane lak mbledos piye. Kuwi sak goblok-gobloke wong orang duwe kok melu mikir. Cak Imin sing duwe wae ora tahu mikir. Iya. Lak kula keren iku wajib supaya santri-santri di Indonesia itu punya impian bahwa jadi kiai bisa keren kayak Imam Abil Hasan Asadili. Imam Abil Hasan Asadili ku nyuwun sewu pakaiane larang-larang. Ketika dia tanya, dia mengatakan apa? Libasi yakul, seolah-olah pakaianku mengatakan, inni ghaniyun, aku wong sugih, fala tarhamuni. Jangan pernah kamu kasihani saya. Tapi lak ngaji ning ngarepe jamaah pakaiane nglinting ambune kelembak menyan, sarunge ngepir. Seolah-olah pakaiannya mengatakan apa? Libasi yakul, inni fakir, aku kere, farhamuni, tolong kasihani saya. Ojo, kiai NU niku kudu gagah. Mula Cak Imin niku ngomong kiai larang niku jan lumrah. Jan kula kiai larang tenan, nak diundang pejabat, diundang BUMN orang larang ora usah ngundang. Ngopo? Mila PKB jarang ngundang ini. Lah cilaka to, lak diundangno. Halah Gus kanca dhewe, dancuk angin. Apa kanca dhewe nis. Repot. Anjan. Yes, rapopo. Ya sing apik ning Mekai lho. Apa bedane Cak Imin karo Cak Percil? Seneng aku. Apa, Bun? Oh, ndagel mana Cak Imin karo Cak Percil. Ya beda, Nduk. Apa kata Imam Abil Hasan Asadili? Layak mulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Seseorang itu belum sempurna keilmuannya di makom, belum sempurna kealimannya di makom ilmu. Alim itu kan bentuknya macam-macam toh. Ono sing alim ilmu agama, ono sing alim politik. Yes, kayak Cak Imin ki insyaallah alim ilmu politik. Amin. Lah jenengan ngendikake kamu kiai jangan ikutan politik, kamu salah. Lah kiai ra kena terjun di dunia politik, jangan salahkan kalau politikus isine wong elek kabeh. Nggih napa mboten? Mila ya kudu ana sing wani teng politik kaya Cak Imin iki wae. Niku. Senajan to kula niku ndek bahasa nggih. Ndek bahasa kula wingi nulis napa lali kula. Kula ngomong ngeten. Kadang dongeng tidak dimulai dengan pada suatu hari. Tetapi jika saya terpilih nanti, saya berjanji akan titik-titik. Lah, itu berarti musim kampanye. Lah, Cak Imin insya Allah enggak lah. Enggak beda. Seseorang itu belum sempurna kealimannya di makom ilmu, sehingga dia diuji dengan 4 perkara. Yang pertama nopo? Samatatil a'da. Kegembiraan musuh-musuh.
Dadi lah awake dhewe dimusuhi wong, musuh itu merasa hebat dibandingkan kita. Tapi kita bisa bersabar. Itu tanda-tanda kita akan jadi orang besar. Nomor siji. Nomor loro napa? Wa mulamatil asdiqa. Hinaan teman-teman. Kowe tau dinyek kanca-kanca ra, Cak? Iya. Wah, sering. Ayo, saya ini jujur-jujuran mawon. Awal mula Ahad Pahing, Bu, saya mau cerita 2012. Saya itu gawe pesantren. Orang wong ngelirik malah dilokke. Miftah nasabe ra jelas saya gawe pondok. Tahun 2012. Bapak ini mau kiai desa yang gaya. Niku biasa. Soalnya napa? Niku seratin. Wa mulamatil asdiqa. Ora ana wong percaya niku kula mbiyen iso gawe pondok. Alah, sapa? Saat ini mohon ngoten, Miftah ki ra ngalim, ya tak jawab ra masalah ra ngalim, ra ngalime payu, cangkemmu ngalim ra payu. Ora ngalime larang. Lak bahasane Mbah Dim Yatin apa mbelani kula? Qalilum minal yakin, khairum min katsirin minal ilmi wal amal. Lah kula niku ora ngalim, tapi manfaatnya oke. Nyatanya ratusan orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Alhamdulillah. Jadi hinaan teman-teman, kudu dinyek, kudu direndahke, biasa niku. Miftah goblok, oh tenan. Ngono tau diundang wali kota Los Angeles Amerika Serikat. Yo, Cak Imin iki pirsa, mungkin kader muda NU yang paling sering ceramah di hadapan presiden sinten? Gus Miftah. Lah wingi pas forum silaturahim ketua umum Parpol sing ana Cak Imin niku, Indonesia 5 menit yang mimpin saya. Kenapa? Karena Pak Jokowi makmum sholat di belakang saya. Wah, gagah. Aku main sholat tengok ke belakang, luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Cak Imin, Pak Prabowo, Pak Jokowi jawab, enggih Gus, bagus. Cak Imin mana teraku? Aku takbir Pak Jokowi, Cak Imin, Pak Prabowo, yo melu takbir. Aku rukuk, yo melu meneh. Aku sujud, yo melu meneh. Aku salam, yo melu salam. Rampung salam aku nengok Cak Imin, cie melu aku cie. Cak Imin jawab, cuaks. Kakak. Ya, rangira ta, Nduk, ya Mas Bu. Kayak Miftah sering diundang kali presiden. Saya besok tanggal 1 itu istighosah kebangsaan. Setiap tahun saya diundang, tapi belas saya belum pernah berangkat. Istighosah sing bareng-bareng nih kalau Cak. Kenapa? Teng istana. Lalu ngundangnya 2 minggu sakderenge. Saya harus membatalkan sekian banyak jadwal yang harus ketemu dengan rakyat kecil. Kula matur kali Mas Praktik. Mas Raiso, Gus, niki bisa tahun terakhir loh Gus. Mbok melu, mboten. Lah napa? Hari itu tanggal 1 Agustus saya punya 4 jadwal pengajian di Pantura. Demak, Pati, Jepara, Kudus. Kalau saya tinggal ke istana nyuwun sewu, aku lak dipisu-pisu wong cilik. Ayo, kula ra wani batalke. Lak sing liya wani batalke kula tetep ra wani, kula konsisten. Kula diundang oleh Kapolri Maulid Nabi, kurang 2 minggu. Gus, Pak Kapolri pengen Maulid Nabi di lapangan Mabes Polri. Minta Gus Miftah ngisi tausiah. Saya nggak bisa. Lu kenapa Gus? Saya harus ngisi di pedalaman Sumatera Selatan. Tapi yang ini minta jenderal. Saya bilang kalau jenderal niat nggak pengajian kapanpun bisa. Tapi lawang cilik kurang seminggu tak batal ke. Wis mulai nyewa tenda, wis mikir macem-macem. Aku bakal dipisu-pisui karo jamaah. Miftah wasu, ngono biasa lah. Nah, ini kerawani. Kula misuh fasih, wong kula ngerti ilmu tajwid kok. Panjang pendeknya pas. Karena tahu makharijul huruf. Kayak kula takoni wartawan Australia, kenapa Gus Miftah sering bilang dancuk? Saya jawab, dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau nggak ada kiai yang ngomong dancuk, saya khawatir dancuk akan diakui sebagai milik Malaysia. Wah. Karena Malaysia dididik ngaku wayang Malaysia, reok Malaysia, batik Malaysia, keris Malaysia. Lah orang-orang sing wani ngomong dancuk bahaya. Jangan-jangan diaku milik Malaysia. Kan ra pantes ipin-ipin ngomong dancuk. Dancuk. Ra kepen. Lah kula yo wani biasa-biasa mawon. Kira pantes kok. Kita harus berani. Lah pas kaole ngene bapak kasbullah nih kalau sing pas pandemi nih kok. Kan sing rawuh kuwatah ning kiai-kiai sepuh. Kalau Pak Kiai Said, Pak Jokowi sambutan virtual, kiai-kiai NU Jawa Timur, kiai-kiai Jombang sedanten rawuh. Lah sing kon ngaji lak kula. 40 menit kula iki ngaji belas ra misuh punyai. Meneng aku wis ora misuh belas. Rampung ngaji. Sinten pengasuh tambak beras? Gus Hasib. Oh, Kiai Hasib. Gus, aku gelo ora awakmu. Lho,
Aduh didukani ki aku ngono. Wonten dawuh Kiai, aku gelo karo awakmu. Lah pripun Kiai? Ngaji meh sak jam kok belas ora misuh iki kepiye. Aku langsung batin dancuk, ngerti yo misuh aku. Malah dipancing. Ya kula yo ngerti papan panggonan, lah ngaji karo presiden ngono yo ora misuh. Tapi lek esuk umpama aku ngaji ning Istana Wapres, Waprese Cak Imin aku tetep ani misuh kok aku ngono. Wala dhewe ya. Lah kepiye ora misuh? Wis sangune tipis ora misuh lah ora lega aku. Ora lega. Masyaallah. Wis ora apa-apa. Ngono misuh ngono wingi survei Jayabaya College Institute. Dai yang paling disukai di Indonesia dari bulan Januari sampai bulan Juli. Nomor 1 12,5%. Gus Miftah. Gak. Ngono ora entuk larang caca. Ya kayak iki ngeten lho nggih. Dai niku ideale ngalim kaya Gus Bahak. Tapi nggih nyuwun sewu, kalau nunggu ngalim kaya Gus Bahak baru dakwah, akan banyak ruang kosong yang orang banyak kehilangan dakwah. Idealnya wong ngaji niku kaya Gus Bahak. Tapi nyuwun sewu kaya Gus Umar kok takon, "Lah kowe pengen ngenteni kaya Gus Bahak?" Sementara wong kaya Gus Bahak niku lho ya jarang. Nggih to? Lah kudu ngenteni ngalim, ya ora bakal ono sing gelem ngaji. Maka bahasane Gus Miftah napa? Berdakwahlah sampai alim, jangan nunggu alim baru berdakwah. Padha karo ngeten, bersedekahlah sampai kaya, jangan nunggu kaya baru sedekah. Berangkatlah ke masjid sampai tua, jangan nunggu tua baru ke masjid. Ya lah nganti tua aja nang wis modar arep ngopo kowe ayo. Ya mila nyuwun saya wong mati niku syaratnya ra kudu tuwa. Mila senajan to Cak Imin luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Cak Imin, bisa jadi sing mati Cak Imin dhisik. Nah niku kan bisa jadi. Lah aku duwe prinsip Cak, kenapa saya capek sakit istri melarang saya untuk berangkat ngaji tetap ngaji. Karena annasu yamutuna ala ma'asu. Seseorang itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup. Contohnya Mbah Maimun. Kebiasaannya haji ya sedone pas haji. Kebiasaannya seneng kalau Siti Khadijah ya dimakamke sak pemakaman karo Siti Khadijah. Senenge karo dina Selasa, sedone pas dina Selasa. Niku yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala mamatu. Jadi lah aku senengane ngaji. Iso aku ki matine pas pengajian. Kan keren. Nembe ngaji ning DPP PKB umpamane to, ndelah malaikate teko. Wah, diumumke sak Indonesia innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang Ketua Umum PKB. Dia ora ana sing ngerti, biasa-biasa banget. Ya Allah. Dadi lah pengen dadi wong gede ujiane papat siji. Sama tatil a'da. Kegembiraan musuh-musuh. Wa mulamatil asdiqo, hinaan kanca-kanca. Wa ta'nil juhala, ejekan orang-orang bodoh. Wis mesti niku. Sono en. Lah kula niku sederhana kok. Lebih baik saya dirasani daripada saya ngerasani. Gus, kok Gus Miftah selalu dibicarakan orang? Jelas aku terkenal. Kok dimusuhi orang? Aku kuat. Mila ora ana nabi niku musuhe mung tukang ngarit ya ora ana. Ya, Nabi Ibrahim musuhe ya Namrud. Dadi sak level ngono lho. Lah Cak Imin yang sing musuhi ya wong sak level karo Cak Imin. Lah Cak Imin sing musuhi bakul kipas kaya iki ya ora. Ya ora masuk. Nyong tak sangoni kowe mesake iki. Oh, dolar aja. Alah dolar meneh. Ngomong saya Cak Imin musuhe ngene iki ya ora babak ngono. Cak Imin yo sing musuhi wong gedhe niku ya lho ora. Musa sing musuhi Firaun. Kan ya ono Musa musuhi Balaam, ulama top. Matine kafir. Ya sak wajare lho. Jadi ya musuh ki babak. Nabi Muhammad ya Abu Lahab, Musa Firaun. Ngaten. Kalau aku mau dirasani netizen ki ya biasa-biasa mawon. Sakit hati Gus? Enggak. Kok bisa? Iya, karena komentarnya tidak pernah saya baca. Kurang men gawe ya. Nek sing posting awakmu sing komentar mung 3. Sing komentar aku lak yo akeh. Ya, malah kaya Cak Imin ki diejek wong ngono wis biasa-biasa mawon. Lho apa?
nyalon wakil presiden, surveinya ra munda-munda, biasa wae, itu biasa wae. Loh, kan dakwatul mazlum mustajabun. Doanya orang terdolimi itu diijabah. Mila jane aku ndek cita-cita pengen mendolimi Caimin sampai pilpres. Ben surveinya munggah. Karena terdolimi. Masyaallah. Kemudian yang keempat nopo? Lah niki sing rada abot niki. Wa hasadil ulama. Wis mesti wae ana ulama sing hasud. Mila Habib Lutfi niku tau ngendikan ngeten, "Le, akan datang satu zaman kamu akan menemui di mana hasudnya kiai itu lebih besar dibandingkan hasudnya santri." Saya waktu itu mikir apa? Oh, ternyata tenan. Tenan. Kiai iki yang duwe hasud. Lah hasudnya kiai niku mboten masalah nasab, nasib. Karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Nah, kayak kula dimusuhi, niku mboten masalah pendapatan. Lho sakniki nggih nyuwun sewu. Kula niku tau diundang ngaji wong, niku wong kentir. Kula mangkat ngaji niku mulih ngaji 20 menit disangoni $100.000. Apa ora nalar niku? Nalar yang pundi? Sampai senengnya kali kula. Ngaji 20 menit disangoni $100.000. Berapa itu? 1,5 M. Sapa wonge sing cetha ora PKB. Yen ora PKB ora mungkin. Ora mungkin lah, ora mungkin. Lah Gusti Allah ki nitip kula kathah nggih lumrah santri tak gratis ke kabeh. Sesuk bulan ngarep ki pondok ulang tahun. Seperti tahun biasa. Insyaallah sesuk kula bagi umroh gratis meneh. Amin. Lho. Sing wingi mangkat wong 12. Sesuk ini ulang tahun ke-13 yo aku bagi 13 paket umroh. Mangkat bulan ngarep kuwi. Ya wis muga-muga mawon jenengan donga sing kathah, muga-muga jenengan entuk. Dadi lak Gusti Allah nitip kula kathah ki nggih lumrah. Wong kula yo ora tau njaluk-njaluk kalih wong. Undang-undangnya pondok ora ajin niku oleh nomor ra kena njaluk. Mila kula belas isin nggawe proposal tipis halah ngilani. Wa hasadil ulama. Terusane ngeten. Ah niki. Lah iso nglakoni iki dadi wong gedhe. Muga-muga kula ndonga tenan muga-muga Cak Imin kuat. Amin. Fa in sabara ala dzalika ja'alahu Allah taala imaman yuqtada bih. Ketika bisa bersabar dengan 4 hal itu, maka Allah akan menjadikan orang yang patut untuk diteladani. Muga-muga Cak Imin iki. Niku. Dadi abot, dadi wong gedhe niku encen abot. Encen abot. Tapi harus ada ikhtiar. Kula dhewe niku ora tau kok mbayangke mbiyen ngaji kula ning lokalisasi yang sudah bertahun-tahun kemudian menjadi viral. Ora ono ceritane. Bojo kula niku rabi kali kula nggih ra ngerti lak kula niku aktivis sarkem. Lah nggih, kan kula matur, ya tidak semuanya harus dikasih tahu kepada pasangan. Daripada padu ya mendingan meneng kok arep ngapa niku. Ning nyatane kan kemudian orang tahu bahwa kemudian ternyata itu bener-bener maujud. Kula niku nyetok rukuh wae sak. Untuk saya bagikan ke anak-anak klub malam, ke anak-anak lokalisasi. Niku kula nyetok kathah. Quran. Dadi lah, kula ngomong kali bojo kula, uang yang ada di HP saya, Bunda rasa takon. Kula niku dina Jumat tangan kula gabut. Ana manajer kafe, Gus, ana purel keluar pengen usaha. Nggih, tak sangoni, njaluk rekeninge tak kirim. Gus, ana lonte tobat pengen dodolan ning omah. Dodolan kelontong apa dodolan kroto? Kelontong, ah kroto ya bayar. Kalau kirimi, niku nyuwun sewu, ya sing ra kuat niku kathah. Nah, mila piye-piye wong wedok niku tetep luwih kuat tinimbang wong lanang. Buktine semua film yang menakutkan itu mesti bintang tamunya, bintang filmnya cewek. Nyi Roro Kidul cewek, Nyi Blorong cewek, Nini Pelet cewek, Nenek Sihir cewek, Wewe Gombel cewek, Kuntilanak cewek, Susana cewek, Suster Ngesot cewek, Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya, makhluk yang paling horor dan menakutkan serta mengerikan di muka bumi adalah cewek. Alah, saya gagah-gagah ketua umum PKB lah ngatur DPW, ketemu bojone ya kiki ngon. Mbak orang. Sak pinter-pintere kiai dikitak bojone ya goblok ndadak. Nah. Gus Miftah piye? Oh. Untungnya bojo kula niku ora galak. Mong merengutan. Tapi lah film sing lucu-lucu niku mesti lanang, Pak. Delok mawon wis. Ipin Upin lanang, Sepengebob lanang,
Dono Kasino Indro lanang, Shinchan lanang, Mr. Bean lanang, Tom and Jerry lanang, Scooby Doo lanang, Popeye lanang. Kenapa? Karena makhluk yang paling menghibur juga selalu menjadi korban adalah lanang. Insya Allah, ya serapopo. Ya, api kaya ngono ora kena larang, Cak. Insya Allah. Nah, fa in sabara ala dzalika ja'alahullahu ta'ala imaman yuqtadabi. Ya kudu sabar, Cak. Dikritik, dicaci. Ya piye-piye nggih nyuwun sewu, ana niku wong cilik ngrasani wong gedhe, ora ana wong gedhe ngrasani wong cilik. Sing ana niku sing ning ngisor ngrasani sing ning dhuwur. Ora wong dhuwur ngrasani ning ngisor. Jenengmu sapa jenengmu? Ruslan. Sing ana iki Ruslan ngrasani Pak Jokowi. Ora mungkin Jokowi ngrasani Ruslan, ora mungkin. Ketoke ning ngene Gus Miftah ana bakul kipas jenenge Ruslan ngono. Raine kaya kotak infak umpamane ora mungkin. Mesti awake dhewe sing ngrasani Pak Jokowi. Nah, sing ana sing ning mburi ngrasani sing ning ngarep. Ora mungkin sing ning ngarep ngrasani sing ning mburi. Dadi lara pengen dirasani ya gampang, ora usah dadi wong gedhe. Lah wadene Cak Imin ki dirasani, dicaci, dimaki, diejek. Lho, aku ki minta diseni Cak Imin kok. Ana pendukungnya Cak Imin ki salah paham karo kula. Tapi kula men feeling asline. Ajeng muktamar. Kula kan konser kebangsaan teng Balai Sarbini karo Habib Lutfi kali Padi. Lah ana wong takon ngeten iki. Ana wong takon ngeten iki. Itu gimana NU mau muktamar kok bikin konser di Balai Sarbini? Kula jawab, guyon kula ora mboten Cak Imin demi Allah mboten. Kula ngomong ngoten. Iya, kenapa NU bisa bikin konser untuk muktamar dan sebagainya? Karena NU itu hadir rahmatan lil alamin. Tidak hanya rahmatan lil muslimin, apalagi rahmatan lil muhaimin. Lah kula ngomong ngoten. Lah pendukungnya Cak Imin ki nesu. Oh iki piye to ki Gus Miftah iki? Lha nyatane tenan saiki muhaimin ditinggal karo NU danco. Mboten NU, mboten lain mboten, lain mboten, tetep istiqomah. Lah ana sing ninggal mbok yo men nggih. Nyatane yo surveinya tambah dhuwur ya Cak ya. Amin. Jadi ya ternyata cangkemku yo wingit juga ya. Lah Mbah Dim sak derenge sedo tak critani guyu ngekek-ngekek. Mbah Dim niku sakit, kula teko mari. Mang takon Gus Salam. Sampai tiba sedone ora lara meneh. Sampai sing gali lubang beliau sedon niku kula, sampai Cak Imin takon, dimakamke teng pundi, Gus? Nggih ta Cak? Karena begitu sayangnya Mbah Dim niku kali kula. Lah sing nguwatke kula nggih niku nyuwun sewu. Senajan to sing hasud kathah, kiai-kiai sepun niku rata-rata seneng kali kula. Ajeng Mbah Dim, Yai Din, almarhum Ploso. Niku sakderenge sedo meneh kula sarung sing diincer kalau Gus Kausar. Begitu sedo sarungnya digoleki karo Gus Kausar. Padahal sakderenge sedo mun diwenehke kali kula. Gara-garane napa? Mbah Yaidin telepon, "Le rene penting." Begitu kula sowan teng Ploso, Mbah Yaidin dawuh, "Kowe jarene wingi nambani Mbah Dim ceritane kepiye?" Jadi Mbah Dim niku sakit, kula ditelepon kali Gus Alam nangis. "Gus, Abah niku sakit, Ibu wau dawuh, mbok Gus Miftah kon tindak teng Kendal." Lho, hubungane napa, Gus? Abah niku bendinten nonton YouTube Gus Miftah. Sapa ngerti jenengan dugi dadi tombo. Akhirnya kula langsung mangkat teng Kendal ngajak bojo, ning dalan-dalan ketemu truk sing bokonge gambare Gus Miftah. Lho, lak soal niku as, Gus Miftah paling kathah wali bokong truk pokoke niku. Akhirnya kula mangkat ngoten niku. Alah kemayu, aku kaget ya sok-sokan. Dugi Kendal, Cak. Dugi Kendal niku seminggu sakderenge Cak Imin sowan mriko. Ngendikane Mbah Dim tasik teng kamar. 2 minggu Mbah Dim niku teng kamar tidak keluar kamar. Enggak mau ke rumah sakit, enggak mau dahar, enggak mau ngunjuk obat. Cak Imin pas sowan karena beliau masih di kamar. Begitu saya mau datang, Gus Alam niku matur, "Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki mbok mandiriin." Miftah sapa? Miftah YouTube. Akhirnya Mbah Dim kerso siram, kemudian nunggu saya di ruang tamu. Kula sowan mriko jam 5. Badannya Mbah Dim niku suhunya sangat tinggi, 40-an. Di mriki dicekeli, sukune dicekeli, astane dicekeli, dibiceti niku. Kula sowan niku nangis, panas. Ndelalah krungu adzan maghrib pas kula poso Daud. Allahu Akbar,
Umi dawuh Gus buka riyin. Lah kula matur kali Mbah Tim. Bah, kula buka ning abang nggih ngunjuk napa dahar. Akhirnya Mbah Tim ngendikan apa? Aku pengen ngombe degan kaya Gus Miftah. Akhirnya ngunjuk degan. Kula buka mangan es buah. Mbah Tim ngendikan, aku pengen mangan es buah. Bar maghrib kula salat teng kamare Mbah Tim, jam 7:30 kula medal. Panasnya yang tadinya 40 turun jadi 36. Setengah jam kemudian Mbah Tim cerita, zaman ngaji kalih Mbah Yai Fadoli Senori Tuban. Untuk mengingat kembali memori beliau niku nyuwun sewu. Satu kalimat diulangi sampai 15 kali kula ngitung. Ngendikan ngoten niki. Zaman aku ngaji ngene Mbah Yai Fadoli Senori. Kalimat itu diulang-ulang. Jam 8 ngendikan pun lancar. Kula pamit mulih. Kilawakola ngendikane Gus Alam sampai beliau sedo itu enggak sakit lagi. Lah mila nyuwun sewu, mungkin sing nguwatke wong kaya kula kaya Cak Imin ngoten iki. Bola-bali dikritik, dicaci, dimaki kok kuat karena ada orang-orang soleh wali-wali di belakang kita. Amin Allahumma amin. Mila jenengan sing rumangsane ora soleh ya seneng ngumpul karo wong soleh. Insyaallah yana lus syafaah, la'ala bihim syafaah. Kita akan mendapatkan pertolongan dari orang-orang soleh. Pun ngoten mawon. Ya kaya Cak Imin ki karo partene dibuli sak nggon-nggon iso gedhe tetep jegenggek, bahkan surveinya naik niku ya mergo kathah dongane kiai. Nggih ta? Wong kula senajan to ya ora tau dilarangi tetep ndongake kok niku. Iram. Cak Imin Al-Fatihah kaya. Kalau meningkatkan surveinya PKB supaya naik itu masih bisa. Tapi kalau di Fatihah Cak Imin supaya tambah tinggi tetep angel atau ora iso. Ya tetep sami ini. Insyaallah. Pun jam 11, mereka undang-undangnya jam 11 kudu rampung, Cak. Ini pengajian paling tertib, jam 8 mulai, jam 11 rampung. Ketemu insyaallah bulan Ngajeng, ulang tahun pondok. Ayo bareng-bareng. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepada kami semua yang hadir kehidupan yang istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizki wal ibadah. Anugerahkanlah kepada kami semua yang hadir ya Allah dengan bertambahnya ilmu, amal, rizki dan ibadah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Anugerahkanlah kepada kami semua ya Allah keturunan yang soleh solehah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Anugerahkanlah kepada kami semua ya Allah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Anugerahkanlah kepada kami ya Allah, engkau mudahkan langkah kami untuk ziarah Makkah Madinah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah ya Allah ya Rabb, kami semuanya lemah. Anugerahkanlah kepada kami beribu-ribu kekuatan ya Allah.
Allahumma rizukna bi alfi alfi karomah. Kami semuanya hina ya Allah. Anugerahkanlah pada kami beribu-ribu kemuliaan ya Allah. Allahumma rizukna bi alfi alfi barokah. Kami semua ahli maksiat ya Allah. Berikan kepada kami, anugerahkan kepada kami beribu-ribu keberkahan ya Allah. Allahumma rizukna min ahli sunnah wal jamaah. Anugerahkan kepada kami ya Allah ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rizukna bi husnil khatimah. Anugerahkan kepada kami semua yang hadir ya Allah. Akhir kehidupan husnal khatimah. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah untuk kita semuanya, mudah-mudahan hajat kita dikabul oleh Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniyah Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Ndarakan sugeng kundur kepanggih edisi ulang tahun bulan depan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimas Tejo nyanyi le. Shallu ala Nabi Muhammad. Siap Gusku, matur suwun.